Satuan kauh. Di apa adané, di Dadap Putih menék. Ke di Pangeragoan. Benar. Mara ya, ih, mara seteka deh. Mara seteka deh. Galungan mai masepega sabiu makejang. Kadang itu di sedih mai, Kuningan mahan saijang deh. Ini mah di Negara. Di Jakula bin lén. Wih, Gusti Aji mara bayan durian mai murah-murahan bunguté nama Jawa gitu. Beli sing nawang kasus masalahné. Beli inget, beli ngelah nyama. Gusti Surya, wé. Benar, benar. Almarhum. Ida Prana. Lakan kan di bupati. Ya, benar. Bagus Ladip. Ida Bagus Ladip, almarhum. Okané mulih né ling di Buleleng. Engkén tuh. Ulian Ida Bagus sama cicing. Galak-galak itu cicing adi. Hah? Adi galak cicing. Sing, nah biasa-biasa, biasa cicing galak. Ida kal kuliah ditu. Hah? Bukan, kayak kada timpalé Buleleng. Mimi, kalih jani né medem poloné Ida Bagus né cicing, sing kuliah poloné. Oh. Ida Bagus né majalan cicing né ngamah. Nah, tuh akrab ya di cara di Bulelengé gitu. Mun pireng aja sareng ajiné, Gus. Bu, mau masuk Buleleng, budal lagi kangguang di Badung, masuk penggigis sang amah cicing gitu aja. Tuh, nah, ada dialek adané. Ya liwat ya nih, tawang beli di nih, Dang Ambian. Oh, Padang Sambean, Dang Ambean. Duh, singkat-singkat tuh kita orang ngomong Padang Sambean. Mau nak ke mama? Hah? Di itu saya nggak bisa orang sing ingsa. Gitu, Dang. Ini pidan kakek sengaja ngajak nu cenik-cenik, kéné saja gaya cenik, ingsa tawang yang ngelapan apa? Oh. Dang Ambian tuh kobrokan, Dang Ambian tuh. Oh, ingsa. Ingsa tawang apa? Kéné sesari. Ingsa tawang. Ya Darmasaba kan identitasnya jelas. Padahal Darmasaba, Pak. Pak. Komunitas Darmasaba bang beli. Dagang bunga. Dagang bunga kan ke Sibang. Benar. Kan ke Munyi ini mesti bunga. Mesti bunga. Ya coba kan mau sari, Pak. Mungkin model itu. Ya suba nak di Darmasaba. Hah? Sing sari ngidang nih kemetut. Oh. Repot sari mejani. Oh. Konya mesti sari. Oh. Hijau sari melali jadi, Dek. Meli apa tuh, Dek? Berarti poi. Darmasaba pula tuh. Weh. Lep, kau, anu, ngeluar tuh. Serangan? Ini, di kutha nang keluar tuh. Oh, di Jimbaran? Oh. Sing nak bisa ngorang A ditu. Apa orang? Pasti O. Maksudnya? Jimbaran kita nulis. Engkén. Apa baca? Apa? Jimbaran. Oh, Jimbaran. Kelan, donganan, Jimbaran, walu. Kapal ya, gitu? Kapal. Kapal. Oh. Dia megaé di kapal. Oh. Tekajenan bawa naga, saya awak teka berangkat pegaén cé. Oh. Ke Jimbaran, kelan, donganan. Tuh. Oi. Layahnya begitu. Oh, begitu. Menék keluar di bukit. Hah? Dah, terus sing nak nawang warna. Sing nawang warna. Kuning kita tawang sik. Masa? Sandal barak apa kuning orang. Sandal aja gemer belum aja apa kamu kuning orang. Adi bisa gitu. Wih, sandal kuning gitu ya. Cang ten keto, pilih nyeluk sandal. Sandal barak, sandal cang ijo, kena cang kencah, ada sandal barak. Luk cang, beka WC. Kobe ya, gini yong lah sandal sing tawang. Wih, sandal kuning sing barak. Oke, cang. Sandal kuning tuh gitu maksudnya. Iya, cang. Sandal cange gitu. Sandal kuning gitu. Sandal kuning, sandal kuning gitu. Sing sandal barak gitu, cang. Oh, gitu. Oh, padahal cara Badung siap ijo. Beli sawah siap bieng ijo. Gitu. Iya, bieng ben ijo. Yang diserang malah lén. Dadong cang ilang nyene nyene gitu gitu. Oh, ada pido-pido. Oh, pidan dadong cang dagang udang di ini di kata piai kan apa dan ini kan nang kenang eh. Ada kan kenang ya. Oh, kan kenang eh. Benar, benar. Tuh dagang udang. Pasti kumaha? Mau beli tuh simpeng. Gitu, ya. Apa? Melalui cang mulai ke Serang, dia simpeng mulai di Serengan gitu. Oh. Menyar kawen, luar balai banjar rumah dadong gitu. Umeh dadong luar balai banjar. Balai banjar di mukek dagang medagang. Dagang apa? Dagang udang. Oh, berarti sing ngidang orang, sing bisa orang A. A, E. E. Oh, jadi bilang kan biasanya terdokar mu. Terdokar, yang kenang ke Serang. Itu biasanya, waduh, bapak-bapak medasi. Nak Serang, nak bahkan orang di Serang tu nak utah geruda. Oh, utah geruda. Wong Serangan madan utah geruda. Oh. Apa utah? Apa tu? Luah. Luah. Luah tu geruda tu apa? Oh. Pelinggih Betara Wisnu. Oh. Ni luah ni ke Betara Wisnu apa? Apa? Biye, anu bias. Oh, bias. Tu Serang tu utah geruda tu artine utah tu yeh tu, tu adalah bias. Tu madan delta cara jani. Delta dadi bumi Serangan. Salbun nepuk nama ayam medasi sing bani khas ya. Oh. Tu kebiasaan betul satu. Pedukan, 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 buka band. Apa? Apa orang masih ngerti diajak ngomong. Saru, saru. Pak Duker, Pak Duker, tiang numpang dukeré di muka bank. Pak Dokar, Pak Dokar. Tiang numpang dokaré di muka bank. Pak Duker, Pak Duker, tiang numpang dokaré di muka bank. Wéh. Oh, lan. Gue masaut bapak to. Hah? Sehingga kena boy. Tiang betuni nyadar dokar né. Oh. Liané nyah. Nah. Merengkas nasi pek gedé di muka saya ke bank gitu. Nén malu, nén malu. Asal bedik, tolong, tolong di-review bin bedik. Yén sing pek gedé di muka sing ke bank. Apa artinya? Yén sing pek gedé di muka sing ke bank. Yén bapak gedé magigi mas. Pek gedé magigi mis. Wah, yén itu sing bisa ngorang A. Men yén di Kintamani, pasti A konya. Oh. Munti Gunung, Tajun, Semiran, Tembok, Bintang Danu. Konya apa A to? Oh. Bapa. Bapa. Itu bapa biasa. Bapa. Ngayah cang kebo pidan ajak Pak Mangku to, Teli Jeraton to. Hah? Wah, prasasti né cara don biu gadang né. Oh, bekunung. Ulian sing ten tuun. Sing ten tuun. Nanti telah juk lengis sing idang amah. Hah? Tuh, kita otosol lah sekalian. Taksai. Tuh, lihat otosol. Dados, dados, kita kosok. Kemudian besempuk sastra. Hah? Kedas ini, takon dengan maksan. Ada sastra ki. Tuh ya. Besigit cang ke Mangku. Hah? Apa ora to? Ngil, kata. Yén coba ada sastra, saut cang. Hah? Sing ada sastra apa kalau baca gitu aja. Oh, sarua aneh itu. Muncul gitu, sing kaya petang itu. Hah? Coba ada bo, anu, igal-igal di keto to, di apa, Dané Sukawana to. Hah? Ada igal-igal paling bendésa. Oh, ada bendésa, ada bendésa. Iya né. Anu jero bendésa gitu, mau bangsa anu. Benar. Kali apa jero bendésa, abad jaja, mungkin bang pergina gitu. Oh, ada jaja kan bang pergina. Gina, jero bendésa apa gitu. Oh, jero bendésa. Ija jero bendésa abad jaja bang pergina gitu. Dua ingka. Dua ingka. Saut cang. Lu jaja bang sekan gang gitu. Maksud iki kéngkén? Tadi cak oh tadi A besar. Ke bang sekan gong gitu kena aja bungut dah kedong A tuh. Jaja bang sekan gang gitu. Aku bematakon. Udah seleda jaja simpang bergemu kok Sukawana ton kangin to. Betakon nyek ada pisagan nih. Bapak kija gitu ya. Bapak ke pura gitu. Dia pura di pura ada karya. Bapak nama berata di pura makentas sama apa gitu. Wah, lebih enti, lebih enti. Daya enti. Ini yang paling dedak bang nih. Di Nusa paling dedak eh. Nusa. Wah. Oh, Nusa gedé né. Nusa Penida eh. Oh, Nusa Penida. Ini di dito, dito ini kenapa ngeresap bunyi ini? Mau tahu keluar di sekar aja di sing keramang apa, jek dak-dak indal. Kéngkén modélné. Bicang ketelun gaya di itu dua wai saya suap nasi. Tadi gitu. Orang ngerti ngomong naik. Kéngkén, kéngkén modél. Coba aja, nih, jak tujik ke molan nih. Tujik begitu kalau ngayah mau ngacen. Ya senyak ngacen. Beli wacana. Nah, tuh ngerti-ngerti gitu. Tuh, suut ngacen ngelemang. Bener aja udah siap ngepanggang. Itu berangsam isi. Kon lah gaé. Terus, terus, jong, jong, terus. Terus, jong, gitu. Iya, jong. Dasar layah nih. Wah, terus, jong, apa tuh? Jong, jong, terus, jong, gitu. Makan tau petang. Kesau apa? Mang bin. Mang gen kopi jajo bapak jak kone tanya bak kesop nas nih. Ya salah ya. Ngayah bin menutup wali. Pun petang macam mana ini nopeng gitu. Begitu biar teko. Melawar siap no cak. Wah, terus itu luar luar itu siap luar. Luar itu apa ya orang? Apa ya sejatinya orang itu? Ayo aja memantau lawar aja nasi saya besar-besar. Jak berpikir otak cang, bes layah basang, pesu duak nai. Ulian layah basang nah. Benar. Tuh begitu, Umaro coba berpikir, mahan masuk. Berarti bahasa Nusa tuh terdiri yang satu kata itu kan ada konsonan, ada vokal, ada konsonan. Nah, ini vokal di akhir konsonan pada kata di satu kata tuh dipercepat. Oh, modelnya? Terkesan sing ada vokal. Jukung. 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 Oh, bemo. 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 Oh. Ijo mulai jukung semo. Oh. Ijo mulai jukung senur. Aku dah kau jukung senur sutlung tli. Apa ke dia beli? Beli nak ganjil-ganjil kan? Orang kéto kan boya jelék bayu pada. Selung tali. Ih, guné nak mogongan matarik tebet nun sampi tu, Ben. Benang cai tu. Mogongan penego. Ajak dagang sampi ya. Pokok tu, tu, sweet. Bukan, tu, berengket. Mun benego mun duur ombak gedé itu. Sing ngidang tuun. Kénkén tuun sepi mau gedé, lihat, lihat sepi yang cek gitu lah. Apa orang? Hah? Kénkén nuun sampi ombak gedé, talin sampi nyangket di jangolané. Mau kénkén di ngaji? Nulu kok tuun sepi, ombak gedé, talin sepi nyengket di ngolat. Bah, tu asli tu, asli. Asli Nusa tu. Terus kata aja gitu yang di Nusa kéné di Pak pesisi itu aluh apa ningah? Oh ya, di Lembong dia aluh. Sing bapong gitu ah. Komodo. Oh. Lembong ngolah sekar anu padané Lembongan, Jungut Batu, tu besaih betul. Tuh, itu keperbedaan. Ini anggon, da anggon jelék. Iya. Perbedaan itu adalah sebuah warna untuk membuat indah suatu lukisan. Tuh, lihat kebunku penuh dengan bunga. Nah, cén ngadian beli ke kebun raya apa ke kebun mini? Ke kebun raya ni gedé nah. Sing. Men? Yén nak tua mara kebun raya. Pira cenik? Kebun mini. Oh, gitu. Yén bo lewat kén 50. Hah? Hah? Kawan beli? Apa tu? Hé, kebun safari. Safari? Wow, mesti ada apa ben nah? Oh. Oh, binatang ni gedé-gedé ke kemudian ngencah ni ben lén. Kénkén? Oh iya nak bajang. Hah? Wih cara kerincing, kerincing apa pis logam tu. Hah? Cring, cring, cring. Oh. Ibu tua? Dah bercelap kamar mandi lén dingah lén di sini cring, cring nak bajang. Bajang. Iya nak tua. Hah? Cara serongkeng wus. Kénkén tu. Misi ketap-ketap. Adi kéto di pangsin ngengsut di Padang. Nah, tu angkal raga melukis tu, ya. Yén sing isin gadang, sing luung. Ya. Yén barak, yén konyang, sing luung. Benar. Yén ngaé suasana. Mawinan terpampang di bawah apa namanya, burung Garuda Pancasila, Bhinneka Tunggal Ika. Nah, Bhinneka Ika Tunggal Ika, tan hana dharma mangrwa. Dini lantasan di Ni, né mula anggéna gegelar kén pamekel beli, pamekel lingsir, pamekel cai. Oh. Tangkal ada tas dané ngreka ngabgat. Dané pangadeg di Batur, ada Pura Taman Sari, ada pura dadi besik ni men sajan. Three in one. Nah, ada pakayun Batur dasar. Oh. Selat antara. Antara. Né madan Taman Sari, sari itu bunga keneh. Oh. Nah, dadiang besik né, anggon nyak mesik kan bumi ya dini. Né ajak né, kén dané pamekel lingsir, kénkén né. Jalan-jalan tangkilin, tangkilin. Nah. Kénkén. Dewa kala sampun akyat. Adané lantas bena lekad dini. Cenik ngantos moné gelah suba di gumi tapiané, Paman. Maweh rasa sukané tuas. Yén alih ké sebet raosang sing ada sebet, madugdug-dugdug liang. Kon temen Darma. Dungo. Renang sareng. Sané ngawinang ledang kayun makelé, yén wantah dados titiang uning, napi ké punika makawinan? Pamijil lingulun acatur diri. Sawiréh yén raosang gelahé, gelah manyama lantas dini ngajak papat, Paman. Oh. Gedé sira kaka gedé regeg ini. Ané paling duur. Belin benone, tabe pakulun ni gedé regeg idané. Madé sadra ingulun norotoné. Ané nomor kalih. Ané mapesengan Madé Sadra. Wong pawestri sawiji mangaran sira Jero Arsa. Bungan atahku dini di tapian mula adin bena besik istri. Ané mapesengan Jero Arsa. Arsa, ya. Paling untat. Nah, lain dané Jero Arsa. Bani Ketut, ah. Mangaran sira Ketut Cekuk. Nah, dané Ketut Cekuk, rain Ida Pandé Untat. Mula kéto suba neraka ané paling duur nak punika bedik. Bedik. Yén orang pradnyan dong suba pradnyan. Mula langah pangandika. Nah, kéto mula. Né mula paek kén Ida Hyang Guru sing dané lawan rai. Oh. Sami kacatur ika pada nglarakena swadarmania suang-suang. Nah. Dadi makejang semeton dané né maka catur. Madruwé geginan, swagina, ngamargiang darmanyané suang-suang. Ida sira guru maha bapa. Nah, ada lantas bapa guru tiangé. Ning nglekadang né mapakardi tiang, Bapa. Sama antuk kasih. Sing ada mabinan-binan, ya moka jabané mapianak. Caraka. Yang. Ida pingulun kaya mangkin. Nah, napi-napi kaya. Atemu wirasa lawan sira bapa. Nah, kayun dané né makelo suba. Gelahé bena sing maan matemu wirasa kelawan dané guru. Mirip ya kal ada baos. Lan jeg tangkilan dané guru. Yan tuning mangkana, age pada lumaris. Nah, pasing kasép. Nggih, sapunika ngiring. Bang Hyang titiang ngiring. Lepas. Konten iwang, ya. Nggih, nggih, nggih. Pas, Kak. Karijoh, karijoh. Yan tuning mangkana, enak pada tutakena sira yayi. Ngiring, ngiring. Mangkana sangita sapati sira yen ira. Dera, sira lumaris sawange. Wah, kuangan simpang beli ngongkek-ngongkekan. Nak seneng kadi nak alit to. Wampul wawuh pun piragin titiang joh sawat pangenika. Caraka. Iya. Komo kita awasakena. Oke, dan. Inggih, titiang mriku, Pak.